Komiði sæl á ný og þjóðbrautin heldur áfram. Við ætlum að ræða þann hörmulega atburð sem varð í Bandaríkjunum víða heim ríkir sorg vegna árásarinnar í Orlando í Flórida í gærmorgun. 50 létust og yfir 50 manns lágu særðir eftir. Hér heima hefur Reykjavíkurborg flaggað regnbogafánanum, tákni margbreytileikans. Eiffelturninn lýstur upp í kvöld í regnbogalitunum og þá hafa skotar flaggað í hálfa stöng. Regnbogafánanum fyrir framan opinberar byggingar til minningar fórnarlömb skot árásarinnar. En hún svo mannskæðasta í sögu Bandaríkjanna, árásarmaðurinn féll, en var Bandaríkjamaður af afgönskum uppruna. Hann réðist inn á skemmtistað hins einn fólks að fara nótt sunnudagsins og byrjaði að skjóta. Hann kunni hafa verið drifin áfram af hatri á samkynhneigðu fólki, en hann var einnig veikur á geði. Þetta hefur vakið mikla bylgju samúðar og mikla umræðu allan heim, þvert á þjóðir og þvert á ríki og samfélagsmiðlana. Þetta minnir hins einn fólk á að ekki allt með felldu nema síður sé, hvað var þar viðhorf gagnvart þeim. En Auður Magdís Auðardóttir, framkvæmdastjóri samtakanna 78, sest hér hjá mér, velkomin. Takk. Þið héldu minningastund í gærkvöldi, hvernig fór hún fram? Þetta var bara látlaus og falleg athöfn. Okkur fannst mikilvægt að bregðast skjótt við, gefa hins einn fólki tækifæri til að koma saman, hittast, halda svolítið utan hvort annað á þessum erfiða degi. Já. Hvað hefur nú svona kannski vakið mesta athygli þína og svona ber hæst í þínum huga í umræðinni eftir þetta vegna þess að það verið að tala að maðurinn hafi verið geðsjúkur og kannski svona gert þá minna úr því, úr andúðans á samkynhneigðu fólki og þeirri ógn sem að fólkinu stendur svo víða heim. Já, akkurat, sko, það náttúrulega bara óskaplega ólík viðbrögð, misjöf viðbrögð. Sum eru mitt fókusa á einstaklingin, þetta var voðaverk einstakling sem eru til í hans hugarheimi vegna einhvers konar sjúkdóms eða vegna trúabræða hans eða vegna upprun hans eða þess aðtar. Meðan aðrir hafa sagt í þetta verður ekki til í tómarúmi, einhvers stað koma þessa hugmyndi frá og þetta einhvers konar birtingamynd á samfélagi sem að kerfisbundið mismunar og er ógn við tilvist hinsegin fólks. Mm-hmm. Og við í samtökunum 78 sendum einmitt frá okkur yfirlýsingu núna í dag þar sem að við kvöttum til þess að svona árásur væru ekki notaðar sem olía á eld útlendingahaturs eða andúar gegn múslimum því að þetta á rót sína í homofóbíu, í transfóbíu sem að er viðvarandi vandamálum allan heim þvert á trúabrögð og þvert á menningar heima. Það er helling af hinsegin múslimum fá mikinn stuðning líka frá öllum trúabrögðum. Þú veist, þetta er ekki þannig að hérna, trú eða uppruni sé rótin. Það er homofóbíun og það er transfóbíun sem er rótin að svona voðaverku. Þannig það er ekki þá bara, því hafnið því þetta sé bara geðveik eins manns? Já, klárlega. Þetta er, því að við sjáum það bara, þetta er bara mjög öfgafull birtingamynd á kerfislægu misrétti sem á sér stað og til dæmis er hinsegin fólk í miklu mun aukinni hætt og að verða fyrir svona tilhæfuleg sem árásum bara á götum úti, bara þeir úrst út að ganga ef það sést á einhvern hátt utan á þeir eða þú ert að leiða kærastaðinn eða eitthvað þess aftar, þá eru strax miklu auknar líkar á að þú verði fyrir einhvers konar bara líkamsárás. Þannig að þetta svona skotárás á skemmtista hinsegin fólks er rauninni bara eins og segja, öfgafull birtingamynd á þessu vandamáli sem er viðvarandi allan heim. Já, en þetta gerist þarna í Orlando og í Flórida, það nú ekki versti staður en fyrir samkynhneigða eða hinsegin fólk að búa á, þannig að, ég meina, kom það eitthvað óvart hvar þetta gerist? Ég veit ekki alveg hvað maður að segja við því, sko. Þetta er náttúrulega líka staður það sem hinsegin fólk er sýnilegt og er upp á yfirborðinu og það er svolítið, þú veist, þú getur actually fundið stað þar sem að er helling á hinsegin fólki samankomið bara í gleði og hamingju, þú veist, og þá leið er það einhvers konar, þú veist, tækifæri, þú veist, meðan kannski öðrum stöðum þá er bara engin hinsegin sinna og af því það er bara allt, hérna, það er allt bæst og bæst og kúað. Já, þú veist, þannig að það er líka bara einhvers konar þannig pælingar kannski með það, sko. Já. En það sem að hefur verið að gerast núna einmitt í kjölfarið að sko
ég meina, er þetta verði eitthvað ofsvel debat sem sagt, á milli þess hvort þetta sé raunverulega sem sagt, gagnvart samkynhneigðum eða ekki eða hinsegin fólki? Sko, ég held að fara kannski út fyrir aðalatriðin, það gerist náttúrulega stundum. Ég held að það sé alveg nokkuð augljóst, sko, ég meina, það er, þú veist, fólk sem að umgekst þennan mann búið að segja það, að hann hefur verið með slíkar yfirlýsingar og þú veist, það væri mjög undarlegt að þetta væri bara einhver svona tilviljun að það hefur verið þessi skemmtistaður. Þú veist, ég held að það sé alveg nokkuð augljóst að þetta er hatursglæpur sem beint gegn hinsegin fólki og mögulega líka, sko, að því þessi staður var líka þekktur fyrir að laða að sér fólk frá, sko, Suður Ameríku, sem sagt, af svona latínó. Já. Þú veist, þannig að þetta er líka mögulega spilar það inn í þetta líka, sko. Mm. En, já. En ríki Íslams blandaði sér eitthvað í að taka ábyrgð á þessu? Var það? Já, ég sá það í einni fréttinni, það er náttúrulega mikið af fréttum, en það sem sé kom fram að það hefði verið þá íslamistar, en hvað gerir svo í framhaldi af svona? Þú veist, fólk er náttúrulega bara í sjokki. Mm-hmm. Hvað getur svona gerst sko, í framhaldinu svo að setja byggju? Sko það sem ég sé Vinna strax á, hérna, á samfélagsmiðlunum er að, þú veist, hins einn samfélagið, eins einhvern veginn dásamlegt og það er að það leið segir við ætlum ekki að láta þetta stoppa okkur og það eru sögur það að þessi maður hafi sett séð tvo kallmenn kyssast og það hafi ærtan þessu leiti og þá sko deilir fólk myndum. Og fleiri myndum, hér er ég að kyssa minn kærasta og hér er ég að kyssa mína kærastu og hér er við og við ætlum bara að vera hér og við ætlum að halda áfram að vera sýnileg og sigra með ástinni og allt það. Eins og við höfum einhvern veginn reynd að gera hinga til og gerum það áfram hér eftir, sko. Já, þannig það er ykkar sígilda leið. Það er okkar sígilda leið, sko, og svo auðvitað bara að hérna, sko, nú lögreglan hér á Íslandi farin að svona fylgjast betur með hatursglæpum og skrá þá betur og þess að þar og það er eitt af því sem við teljum líka mjög mikilvægt er að þú veist, bæði svona mjög öfgafullar árásir en líka, þú veist, árásir sem eru minni og færri verða fyrir barðina og en er enga síður árásir að þær séu skráðar og einhvern veginn sem hatursglæpir, þú veist, að það sé haldið utanum þessar upplýsingar þannig að við getum sagt þú veist, getum unnið á móti sig því það er svo erfitt að vinna á móti einhverju sem að ekki er til innum skrám og er bara eitthvað svona, já við höfum á tilfinningunni að það séu einhverju ár, þú veist, að það séu svona markvist farið í það og við erum ofsalega glöð með það að lögreglan í Íslandi er núna í svona, já á þessu ári fór að hefja svona markvissa vinnu með það að skrá þetta og tækla þetta og tala við bæði okkur aðra svona hópa sem að eiga hægt að vera fyrir hatursglæpum þannig að það er líka mjög mikilvægt skref varðandi þetta allt saman. Já, það er meitt að fara hingað heima því það er auðvelt að horfa til útlanda að segja að þar er, þú veist, allt, hérna, allt ekki nógu gott og hatursglæpirnir grassera þar. Heldur að sé meira af þeim hér gagnvart hinsegin fólki en við svona áttum okkur á? Sko, eins og ég segi, það er ekki til tölfræði það, af því að þetta hefur bara ekki verið skráð með kerfismyndum hætti hér á Íslandi, en það vill stundum svona brenna við og hugsa um þetta er bara, það er allt bara fullkomið á Íslandi og við erum bara fullkomlega í farabroti og þar með erum við bara með 10 af 10 réttum. Þú veist, það er kannski ekki alveg svo, við erum alveg að standa okkur bara mjög vel að mjög mörguleiti, við erum að standa okkur miklu betur í dag, heldur en við gerðum fyrir 30 árum og svo framvegis. En það er ekki þar með sagt að, þú veist, þetta sé bara fullkomlega komið og einhvern veginn og það sé bara gerist aldrei neitt. Við finnum alveg það í okkar samfélagi bæði núna og bara alltaf að, hérna, að fólk er til dæmis, það er alveg hikandi við hvar fer ég út að skemmta mér. Já. Á hvaða staði fer ég, hvar er ég, hvernig haga ég mér, hvað segi ég, þú veist, ætla ég að leiða kærustuna mína eða ætla ég ekki að gera það, þú veist, ætla ég að segja við einhverju ókunna manneskja barnum, þú veist, að ég sé trans og svo framvegis, þú veist, þetta er alveg raunverulegt, hérna, bara raunveruleg issue sem að allt hinsegin fólk á Íslandi þekkir og þarf að hugsa út í, sko. Þó að við séum blessunarlega ekki að horfa upp á byssu ofbeldi eða háa tíðni af líkamlegu ofbeldi þó að það komi fyrir, að þá er þetta samt svona viðverandi vandamál. Já. Og þá er það meira í svona, það eru
svona stimpingar, heyrðu að manneskjum daginn sem það var bara sturtað bjór yfir hana, þú veist, og það alls, það meira, birtist meira þá þannig, sko. Já, ekki að þess að vera að stórslasa fólk kannski beinleginis. Nei, en þú veist, en þetta hefur samt gífurlega neikvæðar sálrænar afleiðingar og þú veist, og oft á tíminn með fólk sem að fer út á lífið oft á tíðum ungt fólk sem bara á mótunar árum síns lífs, þú veist, og þetta hefur mikil áhrif á fólk. Sálfræðilega sko. Já, eins og þú lýsir því að þá er þetta, það er þessi mikli munur, sko, það sem að gagkynhneigðum finnst sjálfsagt að það er að leiðast og fara út á borða og fara bara inn á þá staði sem er langar til og svo framvegis. Þú ert að lýsa svona veruleika, það sem þú þarft ekki að hugsa svona annarkvert skref, stoppa, hugsa, þú veist. Er þetta óvægt, er þetta lagi, þú veist? Svona sérstaklega hvað varðar svona skemmtanalífið, þú veist, af því þá einhvern veginn svona meira hömluleysi og fólk er drukkið og leifir sig meira og svona, sko. Einmitt. Þannig að það er svona, myndi ég halda svona, já, það er sérstaklega á því sviði sem að fólk er stíguferlega til jarðar, sko. Já, einhver munur á því svona hvort þú ert karl eða kona eða trans eða svona? Já, það er birtingamyndunar eru aðeins ólíkar, sko, þú veist. Er það eitthvað aggressívara gagnvart hommum eða? Það, sko, eins og segir, við eigum ekki rannsókn á því eða tölfræði um það, sko, en svona, þú veist, það sem maður heyrir að jú, að það meiri svona bein aggressjón gagnvart hommum, gagnvart konum að meiri svona áreitni og svona, já, þú þarf nú bara að finna rétta manninn og svona kynferðislega áreitni sem að beinist að því að þú ert búin að koma út sem lesbía, já. Sem mögulega einhvers konar múví að hristi einhvern af þér, þú veist, og þá það bara sko notað gegn þér og einhvern veginn, þú veist, og svona verður að einhvers konar áreitni, sko. Bara dónaskap? Já. Það er gamalt að gott orð. Jú, akkurat. Ha. Sem er svona beinist hann gegn þessum þætti í lífiðinu, sko. Já, já. Þannig að birtingmyndin öðruvís og svo náttúrulega með transfólk, sko, náttúrulega enn önnur vít, sko, þar sem að þú ert að, þú veist, nýtur ákveðin og forréttindi ef það sést ekki utan á þeir, eða úr trans og þá ertu hvenar á ég að koma út með það og hvenar þú veist, er það óhætt núna eða á ég að sleppa því að ég kom að gera á þriðja deiti eða á þriðja bjór eða þú veist hvernig skilurðu og svo eru aðrir sem að þú veist, bera það meira utan á sér og þá er það heil önnur vitt í viðbót, sko, þannig að þetta er alveg, þetta er mjög margslungi, sko. Við erum að tala um regnbóan. Við erum að tala um regnbóan. Er það ekki? Jú, akkurat. Það er gaman að fá þig hingað, Auður Magndís Auðardóttir, framkvæmdastjóri samtakanum 78 og ég meina ekki svona gaman ekki í ljósi þessara hörmulegu frétta, en takk fyrir að koma hingað í Þjóðbrautina. Takk svo leið. Og við höldum svo áfram og eftir og við ætlum að tala um leiðsögumenn, leiðsögumanna námið á Íslandi. Hverjar eru kröfurnar, eru einhver teikn á lofti að það sé verið að gengisfella þetta nám, æ fleiri læra þetta til þess að sinna erlendum ferðamönnum. Ætlum að fara svolítið yfir þetta en leiðsögumadurinn hefur ekki enn fengið löggildingu á starfsheiti sínu og við spyrjum líka hvaða máli skiptir það. Við erum með ykkur hér áfram á Þjóðbreytt. Og þá ætlum við að snúa okkur að því starfi sem að verður sívinsælla og tengist já, fleiri ferðamönnum á landinu og eflaust einhverju fleiru. En það er starf leiðsögumannsins og þessa dagana er verið að innrita inn í leiðsögumannaskóla. Sá elsti hér á landi er leiðsöguskólinn í Kópavogi í MK sem hefur starfað síðan 1976. Og svo er það Endurmenntun Háskóla Íslands sem að býður líka upp á leiðsögumannabraut og síðan er það skóli sem nefnir sig Ferðamálaskóli Íslands sem að hefur reyndar verið gagnrýndur fyrir að uppfylla ekki kröfur sem að eigi að gera til námsins og fréttatíminn fjallaðum í liðinni viku. Nú, Bryndís Kristjánsdóttir situr í stjórnu félags leiðsögumanna sem að hefur verið til, já, nánast jafn lengi og þetta nám hefur verið kennt og hún kennir líka í MK, velkomin. Takk fyrir. Þið hafi verið til félagið síðan 1972, akkurat. Og þið eru að innrita núna í Kópavoginum, hvernig gengur og er mikil ásókn, er hún meira enn í fyrra? Já, það er enn vaksandi, já, hvað ég var að segja, það er aukning á hverju ári. Og mér minnir að hún Kristín Mjall, skólastjóri, hafi sagt mér að það veri rúmlega 100 manns sem svo ég sótt um. Rúmlega 100 manns? Já. En það eru gerðar ákveðnar kröfur? Já. Svo það komast kannski ekki allir að? Já, það eru kröfurnar eru hérna, stúdentspróf eða sambærilegt nám
og reynsla þá oft metin þar inn í 21 árs lágmarksaldur, það engin hámarksaldur. Og síðan þá þarftu að kunna það tungumál sem þú ætlar að vinna á vel. Það gengur ekki að vera slarkfær. Þú ert að vera reiprandi tungumálinu og svona tala það mjög skamlaust. Og þetta prófum við að fólk tekið svona inntöku viðtal áður en að fær inngöngu í skólan. Eru svipaðar kröfur og svona samræmdar kröfur þá, ég segjum hjá ykkur og Endurmenntun Háskóla Íslands? Ég held að sé tiltölulega svipa þar, ég geti náttúrulega ekki tala fyrir þann skóla vegna að ég þekki hann ekki, en miðað við það sem við höfum verið að kynna okkur í félaginu, þá þeir mjög sambærilegir og auðvitað Endurmenntun Háskóla Íslands starfar innan háskóla í samfélagsins og þeir eru með sínar innri gæða kröfur þar. Mér langar að bæta við að símenntun háskólans á Akureyri hefur líka verið með þetta nám og þeir ætla að bjóða upp á það næsta ári svo framhaldið síðan veit og þeir byggja sitt nám á því sama og gert hjá Leiðsögusskóla Íslands sem undir þaki menntaskólans í Kópavogi. Þannig þetta er mjög skýr námskrá og hvað þú átt að standast hjá þessum menntastofnunum? Já, þessar þrjár sem ég nefni hér eru með viðurkennt nám, ef við myndum segja það, fyrir leiðsögumenn, verðandi leiðsögumenn. Og það byggt á námskrá sem að menntamálaráðuneyti gefur út. Og þessi námskrá bara alveg hinn ágætasta plagg, en auðvitað eru námskrá alltaf uppfærðar reglulega og slíkt og það hafa verið breytingar á af því að þú sérð að það stúdentspróf sem ætlast til að þú hafir þá erum við ekki á framhaldsskóla stigi en einhvern veginn það er nokkrar námsbrautir á Íslandi sem eru eftir að framhaldsskóla líkur en í rauninni ertu ekki farin inn í háskóla og þær eru með svona má segja þess að eiginlega samskona kröfu eins og þú ferði í háskóla en Endurmenntun segir það að þetta leiðsögumenn nám á háskóla stigi og þeir reyndar hjá þeim þá gefur námið einingafjöldin þar að þú getur notað hann í einhverju ákveðna námi í Háskóla Íslands í framhaldsskóla stigið eins og allir vita hefur verið að gangi gegnum svona endurskoðun og breytingar með til dæmis með að stytta námið það var breytingar á einingakerfinu og slíku, þannig að þessi hlutir hafa verið svolítið í endurskoðun, en engu síður er sá grunnur sem að leiðsögunámi byggir á. Það byggir á þessari ágætis námskrá og svo til Evrópustaðall það hvað leiðsögumenn þurfa að uppfylla og námið sem þar að baki. Og þessi skóli og þeir skóla sem eru viðurkenndi veit ekki betur en að fylgi þessu, þannig að við séum sambærileg hér á Íslandi og annars staðar. En að því að ég myndist á þessa grein þarna sem að birtist í fréttatímanum og þar kom fram þessi gagnrýni að skólastjórnendur ferðamála skóla Íslands veiti villandi upplýsingar vægi menntunar skólans og gefa ekki upp innihald námsins og það var tekið sérstaklega fram að það var að vera að útskrifa kínversku mælandi einstaklinga þó einhver stóran hóp og sumir þeirra höfðu mættu illa og samnemendur voru fúlir en hann fengu allra að útskrifast samt sem áður. Hvernig horfir þetta við ykkur? Er eitthvað að gerast á þessum markaði ef svo má segja sem að þú veist, er að verða svona kannski já, partur af þessu æði á ferðamanna í ferðamannabransanum? Já Sjálfsögðu höfum við sem að erum fagmenntaði leiðsögumenn og erum þá í félagi leiðsögumanna. Við höfum miklar áhyggjur af þessu, við erum búin að skrifa ótal greinar og tala við yfirvöld og fleira. Ég skrifaði heldur fyrir tveimur árum að grein sem að birtast eftir mig sem að var, er vatnið í kringum Íslands salt. Og þannig að gaman að tala við bílstjórana vegna þess að þeir keyra alls konar leiðsögumenn sem við getum sagt og þetta var spurning sem að hann hafði fengið frá einhverjum sem að kom hingað til landsins og var að leiðsegja hópu á Íslandi þannig að hann vissi ekki betur en að það væri vatn í kringum Ísland og spurði hvort það væri salt. Þetta er svona dæmigert um þegar undarlegu spurningar sem að bílstjórarnir segja okkur frá þeim sem er að leiðsegja á Íslandi hafa aldrei komið hingað áður. Það er mörg dæmi slíkt. Ég meina hugsaði þér að við skulum leyfa þessa viðgangast svona og þess vegna finnst okkur svo mikilvægt að á bak við
heitið leiðsögumaður sé ákveðin gæðastimpil, getum sagt sem svo. Og það sé bara örugt. Að það sé örugt, þannig að ég segi líka það að allar ferðaskrifstofur og ferðaþjónustu aðalegna í Íslandi sem eru vandra virðingu sinni, þeir vilja fá leiðsögumenn sem þeir vita að mega kalla sinns líka, það að segja okkur sem eru þá mentuð frá skólum sem eru viðurkenndir. En erum við þá tala til dæmis sem að nú sko hérna frumvarp til laga ekki búið afgreiða það löggildingu þessa starfsheitis, myndi það bæta úr að vinna á þá þessum fúskurum? Já, og sjálfsögum myndi bæta það, en auðvitað væri best ef við getum fengið starfið hérna lögvendað. En ekki starfsheiti, hvað? Ef starfið sjálft væri lögvendað, þá væri það bæði heitið og starfið. Þannig að þú getur ekki hvorki kallaði leiðsögumann eða unnið við starf nema að þú gæti sýnt fram á það að þú hefði réttindi til þess að vera hérna kallaði sem slíkan. En núna getur hver sem er, eins og ég segi, fólk sem er aldrei komið til landsins, það getur farið hérna og traðkað að landa okkur niður eða bara gert hvað sem þið dettur til augur og sagt hvaða dellu sem er og við vitum að það gerist. En í mörgum löndum þá er þetta lögvendað og þú kannski færi sjálfi ferðir þar sem að þú fer með íslenskum hópstjóra sem er að segja þér frá borginn sem varst í, en með honum situr kannski, ég segi bara Spáni, situr Spánveri í rútinni. Þetta er hérna löggiltur leiðsögumar í því landi, en hann leifir það af því að hann kann ekki íslensku og hérna hópurinn er ekki kannski sleipur í spænsku. Eða eitthvað, þá leifir hann þetta og þetta er í sumum löndum lyft svona og hérna að mörg okkar hefum ferðast þar sem að þú kæmist aldrei inn nema þú ert með hérna leiðsögumann frá landinu. Ég er til dæmis sjálfur í Moskvu og hefum aldrei séð alla þá staði sem að leiðsögumadurinn fór með okkur á nema af því hún var með í för. Þeir eru aldrei leift útlendingan gera þetta. Hérna á Íslandi þá er þetta bara eins og villta vestrið og það er annarkvort fólk með engan leiðsögumann eða þá leiðsögumann eins og ég var að segja sem aldrei hefur komið til landsins. Mm-hmm. Og við verum allt og þannig að hérna við viljum bara að þetta að því það vera að tala gæði í ferðaþjónustun Íslandi. Þá er stór hluti af því að efla gæðin er að vera með leiðsögumenn sem eru fagmenntaðar í Íslandi í ferðinni, sérstaklega sem hópferðum. Mm-hmm. Því að ég tel að á bakvið starfið okkar og námið okkar, þá getum við tryggt ákveðin gæði og ekki meira það heldur við erum líka öryggisverðir og við erum verðir náttúrunnar. Já, þetta er náttúrulega svo marghliða starf því þið eru náttúrulega gæskjavarnir og ég er náttúrulega verið að hafa útgeislun og vera skemmtileg. Mm-hmm. Nú, svo náttúrulega eigið að passa upp á náttúruna og þið er líka náttúrulega passa upp á að túristarnir fara sér ekki að voða. Mm-hmm. Þetta er rosalega margt og þið þurfum alltaf að kunna líka á náttúrunni, geta útskýrt, bergið og grösin. Já, ekki bara það, heldur stjórnmálin í dag. Og stjórnmálin, já, listina, og þjófélagsmálin. Hvað eru margir færi bíó, hvað er verið að sýna í hérna leikhúsunum, hvenær var list til á Íslandi. Bara eins og við segjum, við erum svona, ég segi það aftur að sem við svona mínispecialistar í öllu sem við kemur landinu. Já, bara einhvers konar uppfletti rit bara. Í rauninni. Land og þjóð. Og náminu líkur aldrei því að ég segi til dæmis við þá nemendur sem að ég kenni að við verðum svona svolítið eins og blaðamenn, eins og það þannig ekki að segja ykkur og við þurfum alltaf að vita hvað er að gerast. Mm-hmm. Og við þurfum líka, eins og segja frá þessu reyna, segja frá þessu skemmtilegan hátt og já, bara þekkja landið okkar mjög vel. Já, þú getur, inni, og ég meina, hvernig getur... Og breytingum náttúrulega á landinu. Allir, ja. Hvernig getur sett fólk alveg 60 manns upp í rútu með leiðsögumann sem er aldrei komið til landsins og svo þá einhver að segja okkur sem erum búin að starfa í þessu lengju og teljum okkur nokkuð, þekkja landið okkur nokkuð vel. Hvernig getur sett sama sem merkið hann á milli? Þess vegna segi ég, þeir aðilar í ferðaþjónustun sem er vandra virðingu sinni, þeir gæta þess að fá góða vandaða leiðsögumenn með. En Bryndís, þið eru náttúrulega með þetta merki eins og þú ert með hérna Tourist Guide. Já. Þetta merki hafið þið notað bara nánast frá upphafi og þeir sem hafa farið í gegnum heilsársnám, til dæmis í Kópavoginum, bera þetta merki. Nú ber á því að það sé önnur merki komin í gang og þau eru jafnvel seld á netinu. Já. Og þá ekki fólk að líta eftir þessu merki? Að sjálfsögðu.
Þetta er okkar að hafa lært. Já, og til dæmis við erum að reyna líka að agitera svolítið fyrir því að hérna leysa með sig klæddir þannig að þeir sjáist vel og þannig að við félagið stendur fyrir því að félagsmenn geti fengið fatna sem merktur þá þér, þú ert í mínu nafni mitt og í mínu merki og slíkt, þannig að við séum svolítið ábyrrandi og sjá hver við erum, við getum sagt eins og. Af því að þetta skiptir máli og mér fannst sjálfri fyrst þetta vera svona ægilega ábyrrandi rauð og svona svo nefndi ykkur, en hvað með hérna þá sem eru í Kanada, hérna, hérna Rangers, með alveg hattin og allt sem á í rauðu fötunum, kannski ekki alveg svo langt. Það var hattinu bara nett. Já, en það að bara að, hérna það sé augljós hver við erum, það skiptir máli. Já, það þarf greinilega að gera bragarbót á, þetta gulleggið okkar svo mörgum skilningi, Bryndís Kristjánsdóttir sem situr í stjórn félags leiðsögumanna. Það kjalla fyrir að koma hingað á Hringbraut í Þjóðabrautina og við ætlum að ljóka þessum þætt í dag á þessu efni en verðum aftur hér á okkar tíma á morgun, lífið hefst klukkan 8 og síðan það Þjóðabrautin frá 9 til 10 en sæla sinni.